Öncelikle herkese Fransa'nın başkenti Paris'ten selamlar dostlar. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz. Şu anda Paris'teyim ama Paris'ten birazdan ayrılacağız dostlar. Bu hafta size şehri tanıtmıyorum. Bu hafta size business class'ı tanıtacağım dostlar uçakta. Yaklaşık 3 saat önce Paris'e iniş yaptım. Paris'e indikten sonra hiç uçaktan ayrılmadım dostlar. Şimdi yolcu olarak geri dönüyorum. Şöyle küçük bir odam var gördüğünüz gibi. Odanın özelliklerini falan tanıtayım size. Aynı zamanda mesela business class'ın tuvaleti bile normal uçakların tuvaletlerinden çok daha farklı, çok daha özel oluyor. Onları falan göstereceğim size. Çok kısa bir video yapacağız böyle. Umarım izlerken keyif alırsınız. Birazdan kalkış yapacağız anladığım kadarıyla. Hava da çok güzel. Keşke bugün Paris'te birazcık vakit geçirebilseydim dedim ama yapacak bir şey yok. Geri dönmemiz gerekiyor. Kalkıştan sonra şu gördüğünüz kafe kapatılıyor. Buraya kendime ait bir tane odam olmuş oluyor gördüğünüz yerde. Şöyle bir koridoru göstereyim size öncelikle. Gördüğünüz gibi küçük bu şekilde odaları var herkesin. Şu şekilde. Şimdi eşinizle vesaire uçuyorsanız da yan taraftakiler mesela iki yan koltuğu şu duvarları aşağıya iniyor. O zaman birleştirebiliyorsunuz. 4 kişi bile bütün duvarları indirdiğiniz zaman kendinize küçük bir ev yapmış oluyorsunuz. Şimdi ilk dikkatimizi çeken şey kocaman bir ekran var dostlar. Buradan dil seçeneği seçtikten sonra işte içinde filmler var. Bu arada filmler gerçekten böyle son filmler falan. Bunu nasıl satın almışlar falan diyorsunuz bazen filmlerde. Çok fazla film seçeneği var. Ekran bu şekilde dokunmatik dostlar. İsterseniz dokunmatik olarak yönlendiriyorsunuz ya da burada bir tane kumandamız var. Şu kumandayı düğmeye basarak şu şekilde. Bu kumanda hem dokunmatik gördüğünüz gibi aynı zamanda tuşları da var. Tuşları kullanarak da gördüğünüz gibi şu anda tuşlara basarak ekranı yönlendiriyorum. Evet, motorumuz çalışmaya başladı. Şimdi başka neler var dostlar? Şunu koymuşlar. Şöyle. Bu Covid döneminde geldi. Bunu arka tarafta ekonomide de veriyorlar. Bunun içinde maske var. Maske dışında eldiven var. Zaten üzerine de resmini çekmişler. Bir de dezenfektan var. Şu şekilde standart bütün uçaklarda veriyorlar. Artık her yerde görüyoruz Covid'den sonra bunları. Onun dışında bir de şöyle bir kutu verdiler. İçine bakalım şimdi. İçinde neler var? Şöyle losyon. Vücut için losyon var bir tane. Onun dışında yüz kremi koymuşlar. Onun dışında şöyle bir tane parfüm var. Bu parfüm çok güzel kokuyor bu arada. Gerçekten harika bir parfüm. Onun dışında dudak nemlendiricisi. Uçaklar biliyorsunuz çok kuru oluyor. Özellikle uzun uçuşlarda çok kuruyorsunuz. Onun dışında yine bir tane göz bandı. Kulaklarınız için, uçaklar çok sesli olduğu için şöyle kulaklarınızı tıklamak için. Bir de çoraplar dostlar, şu şekilde çoraplar var. Ayakkabılarınızı çıkarttıktan sonra çorabınızı giyip bu çorapla gezip etrafta daha sonra uçuş sonunda bu çorabı atıyorsunuz. Şöyle şurada bir tane depolama alanı mı diyeyim size, yani cüzdanınızı, telefonunuzu bu şekilde buraya koyabilmeniz için. Burada dostlar bir tane USB girişi var. Bir tane HDMI girişi var. PlayStation çalışıyor mu diye daha önce sormuştum. Çalışmıyormuş. Bu HDMI'yi görünce dedim fiş var. HDMI var. Televizyon da var. PlayStation'ı buraya getir abi. Bütün gün PlayStation oyna. Öyle oldu. Onun dışında kulaklık girişi var. Yine burada bir tane daha USB girişi var. Şarj etmek için fiş girişi var. İnternasyonel bütün fişlerle çalışıyor. Bir de burada düğmelerimiz var gördüğünüz yerde. Bunlardan ilki Do Not Disturb, yani rahatsız etmeyin butonu. Şu anda çalışmıyor. Normalde kırmızıya dönüyor bastığımız zaman havadayken. Onun dışında ışık, yukarıdaki ışık için. Koltuğun hareketleri var gördüğünüz yerde. Koltuk tamamen yatak oluyor söylediğim gibi. Buraya kadar uzanıyor. Ayağınızı buraya uzatıyorsunuz. Bu koltuk tamamen yatak oluyor. Buraya battaniyenizi alıp yatıp uyuyorsunuz ki ben de birazdan onu yapacağım. Buraya da yanımıza da bir tane hazne yapmışlar. Şöyle. Burada neler var? İşte kulaklığımız var. Benim birkaç tane kendi yemeğim vardı. Onlardan getirdim. Onun dışında suyumuz var. Buraya başka eşyalarınızı da koyabilirsiniz. Ayakkabınızı bile koyabilirsiniz buraya. Bir tane de şöyle gideriz kullanırsa, uçak tutarsa diye torba. Ceketinizi asmak için buraya bunu koymuşlar. Burada bir tane ışığımız var. Akşamları kitap okurken vesaire bunu kullanabilirsiniz. Şimdi pist başına doğru yaklaşmak üzereyiz. Kalktıktan sonra görüşürüz. Evet dostlar, hepinize günaydın. Yani günaydın dediğim saat 2 olmuş, 2.30 olmuş yaklaşık. 3 saattir falan uyuyorum. Ben gördüğünüz gibi yatak pozisyonundayım dostlar. Hala uçaktayız gördüğünüz gibi. Kendi odamdayım. Burada kapıyı kapattılar kalkıştan sonra gelip. Şu anda kendi alanımda, kendi odamda gördüğünüz gibi uçmaya devam ediyorum. Ayaklarım daha dibe kadar dayanmıyor, öyle diyeyim size. Gayet rahat bir şekilde yatabiliyorsunuz. Evet, koltuğumuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan düğmemize basarak koltuğu kaldırıyoruz. Evet, şimdi tuvaletin içine girdim dostlar.
size tuvaleti göstereceğim. Şimdi öncelikle her yerimiz ayna gördüğünüz gibi. Burada bir tane boy aynası var şu şekilde büyük. Bu arada söylediğim gibi ayakkabılarımı çıkarttım. Şu verdikleri çorapları giydim. Çoraplarla uçakta geliyorsunuz. En son uçuş bittiği zaman atıyorsunuz. Bitiyor. Burada bir tane daha kapının orada boy aynası var. Bir tane de burada büyük aynamız var. Buraya da şu şekilde makyaj aynası deniyor galiba buna. Bu şekilde bir tane ayna koymuşlar. İçerisi dostlar çok güzel kokuyor. Neden içerisi çok güzel kokuyor? Çünkü buraya kokular koyuyorlar gördüğünüz gibi. Bu yüzünüze sıkmak için bir tane yüz suyu diye yazmışlar buraya. Burada bir tane hand lotion var, yani el kremi var. Ondan sonra tuvaletin büyüklüğü şöyle gördüğünüz gibi kımıldayabiliyorsun yani tuvalet. Bir de buraya dostlar şöyle diş fırçası koyuyorlar. Şu şekilde diş macunu, diş fırçası. Aynı zamanda bir de şu şekilde tıraş olmak isterseniz de tıraş kremi mevcut. Ben şimdi dişlerimi fırçalayayım. Daha sonra koltuğuma geri döneceğim, hadi bakalım. Evet dostlar, koltuğuma döndüm. Şöyle camı çok açmıyorum, insanlar rahatsız olmasın, çok ışık girmesin içeri diye. Şu şekilde masamı önüme kurdular gördüğünüz gibi. Karşımda televizyonum, önümde de masam, kocaman masamız. Şöyle bir tane somon parçası geldi başlangıç olarak. Bir tane ekmek tabağı geldi şu şekilde. İçinde 3 çeşit ekmek var birbirine yapışık şekilde görüyoruz. Bir tane şöyle mum, çakma mum geldi. Şey var, bunun adını bilmiyorum tam olarak. Tart mı artık bilmiyorum ne olduğunu. Karabiberimiz şu şekilde. Sonra tuzumuz böyle yine. Somonun tadına bakalım nasılmış şimdi. Bakıyoruz. Gerçekten çok güzel. Çok küçük bir parça ama tadı gerçekten çok güzel, şahaneydi. Evet dostlar, ıstakozumuz geldi. Şöyle ıstakozumuzu size göstereyim. Burada bir tane scallop var, midye. Bunun tam Türkçe ismini bilmiyorum, midye yani işte. Şöyle domates, birkaç tane meyve çeşidi falan filan koymuşlar. Güzelce hazırlamışlar. Istakoz çok taze, çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Ama benim favorim işte burada. Scallop, ama benim kesinlikle favorim bu. Çok güzelsin ya. Gerçekten olay bu. Evet, bana afiyet olsun. Bakalım bir sonraki yemek ne olacak? Ve dostlar, son yemeğim de geldi. Onu da göstereyim size artık. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru da geliyoruz. Şu şekilde somon söyledim dostlar. Somon geldi. Şöyle mantar sosu var yanında. Sebzeler koymuşlar. Küçük bir parça somon şu şekilde ama gayet yeterli, gayet doyurucu duruyor. Bu arada dostlar, uçakta internet var. Uçakta Wi-Fi olduğu için internete bağlanıp internet kullanabiliyorsun. Ben de internet üzerinden bu uçuşun aynısında bu kolda bilet alarak ne kadar uçulduğuna bakmak istedim. Skyscanner'dan şu şekilde girdim dostlar, baktım. Toplamda şu anda uçtuğumuz uçuşun bu koltuğun maliyeti dostlar 17.000 riyale denk geliyormuş. 17.000 riyal de şöyle çevirdiğimiz zaman 17.000 riyal 70.000 TL'ye denk geliyor. 68.357 TL, yani 70.000 TL diyebiliriz dostlar. 6 saatlik bir uçuş. Tabii 6-7 saatlik bir uçuş dostlar. Değer mi, orasına siz karar verin. Ben şimdi yemeğimi bitireyim artık. Önümdeki masa toplandı gördüğünüz gibi ve ben de iPad'imi koydum önüme. Şöyle bir filme başlamıştım, Fatherhood diye, ama onu devam ettiremeyeceğim. O yüzden bu arada gerçekten dediğim gibi en yeni filmler var. Şöyle kısaca göstereyim size. Matrix'in son filmi var, Spider-Man'in son filmi var. Burada masamda birazcık editing yapacağım. Şu anda hangi videoyu? Cape Town videosunu editliyorum hatta, gördüğünüz gibi. Şu şekilde çok tatlı bir video oluyor. Penguenler elimi ısırmıştı bu videoda. İzlediyseniz hatırlarsınız. O videoyu izlemek için abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta Male'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.